Kui sa arvad seda, et päevane lühike uinak on ainult aja surnuks löömine logarditele, siis sa eksid rängalt. Me näeme päeval tukastavat inimest, eriti tööpäeval tukastavat inimest, mõtleme meie ettevõtlike meestena kohe, et kellel on aega reaalselt tööpäeval magada ja mida selle ajaga võiks palju kasulikumat ära teha. Ja et suure tänusega see, kes päeval magab, on logard ja unimüts. Tegelikus on aga hoopis teine. Nimelt näitavad paljud uuringud seda, et päeval tukastamine parandab oluliselt sinu nii vaimset kui füüsilist suutlikkust. Sa peale tukastamist oled ärksam, sul on parem õppimisvõime, sul on parem kontsentreerumisvõime, õpitu kinnistub paremini ja ühtlasi paranevad ka sinu sportlikud tulemused. Nii ongi tukastamine olnud paljude suurte meeste, Ameerika presidentide, teadlaste, väejuhtide päeva üks lahutamatu osa. Oluline on aga vältida uneinertsi. Uneinerts on see, et kui sa ärkad üles, siis sa tunned, et sa oled ikkagi väsinud ja su pea ei tööta vajalikul kiirusel nii edasi. Selleks, et uneinertsi vältida, ei tohi sa ärgata siis, kui sa oled nii-öelda sügavas unes, mis siis tähendab seda, et hea oleks oma uinakud sättida vähem kui 20 minutiks. Või kui sa tahad magada kauem, siis nad võiksid olla umbes 90 minutit selleks, et su keha saaks nii-öelda läbida terve ühe unetsükli. Samas kui sul on väga vähe aega, siis üks uuring näitas isegi seda, et ainult 6-minutiline pärastlõunane tukastamine aitab oluliselt värskendada sinu pead ja mõtlemist. Samas aitab tukastamine oluliselt vähendada unevõlga ja kui paljud meist kõrge saavutusvajadusega meestest reaalselt magavad nii palju, nagu me tegelikult peaksime magama. Suure tõenäosusega vähesed, suure tõenäosusega me oleme enamus unevõlas ja seda enam on pisike, 20 minutiline tukastamine päeval omal kohal. Selge, kui sul ei ole und, sa ei pea magama heitma, aga kindlasti ei tasu väga vastu võidelda ka sellele, kui sa tunned, et uni on, siis leia see 20 minutit oma ajast. Peale nende uuringutega tutvumist lõpetasin mina igal juhul päeval magamise stigmatiseerimise, embasin seda mõtet kui võimalust tõsta enda üleüldist suutlikkust. Nii et 20 minutit praegu ilma igasuguste südametunnistuse piinadeta viskan diivanile pikali ja lasen päiksel ennast paitada. Tee sina ka seda. Kohtume järgmisel korral.